Una bellissima e tenerissima poesia del poeta Piero Catalano dedicata a sua nonna e mi permetto di dire dedicata a tutte le nonne del mondo. 'O rraù d' 'a nonna mia. A Napule fra tanti ccose belle ce ne sta una e chi s' 'a scorda cchiù, è 'a festa che 'a dummeneca faceva quanno senteva 'addore d' 'o rraù. Era 'a specialità d' 'a nonna mia, nata e crisciuta 'nterra Margellina. Nun ce steva uno ca nun cunusceva l'ammore che teneva p' 'a cucina. 'A vita soja 'a passava cu piacere sbarianno sempe annanze a nu furnello. Camparraggio cient'anne, diceva, sulo si stongo 'mmiezo 'e caccavelle. E allora i' m' 'a strignevo e 'a rispunnevo, Ah no, quanno addivento uno importante faccio na cosa 'e sorde e sta sicura ca 'nzieme ce arapimmo 'o ristorante. Era 'o cchiù gruosso 'e 11 nepute, nato 'e sei mise e frate 'e na gemella. Saccio sulo io 'e nnuttate che facette, crescenno pure a me cu 'e mullechelle. Dinto a chellu rraù 'a nonna mia ce metteva 'a braciola, 'a tracchiulella, na 'ntecchia 'e cerasiello e 'o stesso core 'e nu cafè fatto cu 'a cuccumella. Nu juorno 'mmocca 'a porta l'avvocato ca steva 'e casa 'o piano 'a coppa a nuje dicette, 'Onna Marì, io che facesse pe sta na vota a tavola cu vuje? S'è spaso nu profumo 'int' 'o palazzo ca 'o stommaco accummencia a murmulià. Io saglio 'ncoppa, sto comm'a nu pazzo, chi 'o ssa mia moglie che me fa mangià? E chesto è tutto, 'a nonna 'o rispunnette, ogge v'aspetto, simmo una famiglia. E s'alliccaieno 'e baffe l'avvocato, la sua signora e tutte e quatto 'e figlie. 'A tengo 'nnanze a ll'uocchie 'a vicchiarella, piccerenella e malatella 'e core. Murette bella e buona cu n'attacco e chillu juorno io m' 'o ricordo ancora. Mo, quanno passo 'e pparte 'e Margellina, me chiagno 'a nonna ca nun tengo cchiù, però 'int'a ll'aria sento nu profumo ch'è sempe 'o stesso, chillo d' 'o rraù.